Aphrangsi kadokave aphan sitame neli ahin pen puthot kardom. Pini neli labangso YouTube channel kevang ke, pini Karbi Anglong pen kefem nai mate anong kachethang nai Jinu Vlogs. Jinu Vlogs ahem konat ma, lake nelitum pini hem ahem palelo, alang hem pale dam pen nelitum penang alam chethan dam Jinu Vlogs chetong damlo lapen alangli penang alam nang share dun lapen nelitum karju dam alam aphuthak along alang penang nang share dun lapen ove kimi atum aphan ta kopisi klem pen si akimi ma pu alang ta laso alam aphuthak ta penang alam nang chethan dun lapen ning sampik pini kachetong dam long lapen alangli saripik lapen dovet thakvet, ingthirvet aning mepik lapen choropik anlo mesen lapen neli sitame pini delang kachetong dam lasi pini mane YouTube channel along pen ta mane inut kefem atum aphan jongsi chetong damlo te lite asapso inong dodunji meme pu ajoine si lasi pini abangke ahem dam plus si nelitum hadak lamthe chethan dam ekdom ajat jat alam o alang kopi komantu arni pensi klemcheng ma pu lahai alam aphuthak alam nelitum arju dam lapen ahem mukhan ta neli nang ahem kosonson ma pu ta neli ahem ta video nangpaklang pon lasi a video le lang pon pinang pader nanglanglo dei. Bye bye. Welcome back my channel. Pini aphrangsi nelitum dak Jinu Vlogs pu alangli General Son ansi nelitum dak fresh ahin pensi kevang lasi alangli along mane lamthe isi neli karju pon do alang kopi keklem, kopi kedam alang, kopi alam, kopi ajoine pisi alang keklem ma pu laso alam aphuthak nelitum dak alangli hem nangpalelo lapen neli ning sampiklo alangli penang alam nangchethan dunlo lasi nelitum jo kadokave pu aji pon nelitum klem rapraplo alangli henlo lapen alangtum pu rap le yo. Jinu Vlogs theklong hulo bola han kadi. Theklonglo, theklong lasi lapu jo korte atum do jirpo atum side atum chelang raplo lasi. Neli ahin pen ako alangli hem sitame neli nangpaklang ponji lasi nanglang pon thuta. Oh, lahelo, Jinu Vlogs hemlo, lake amethang arum lo, alangli abang, mane amethang arum bek si nangchang alangli Diphu damji pusi pu, sitame nelitum kam do pu ajoine amat alangli ta sangkoklo lasi, nelitum aphan nangchingki nangchethan dunlo lasi, isi neli photo do la, lang pontha alangli jo kone, alang chepado hormu dopik ason ason kopi pelo ne jo lahai lang pontha jo. Instrument neli kechinine he. Bonsitame pini nelitum pu korte ingjir atum pen mane, korte ingjir mane pinso det he nelitum korte atum an pensi dak vangsi kopipi koson ma pusi neli ahin nelitum news ahin pensi kevang lasi non ahem nangpaklang ponpo ahem nanglang dun-ik bom dei. Jo lahenlo, ahem arlo lo. Lapen angsong mang do thulang pan kedam detlo. Jo. Jo, lahai henlo. Lasi jo, nanglang dun phoda puta kopipi lo ne. Pan mai damdetlo ho, arum sunlaplo ban alanglitum lasi neli arum sun dun thupo. Oh, ho, ho. Ya, ya, ya. Ho, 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 ho. Lahenlo ya. Jinu Vlogs hem. Tum kadokave ta Karbi Anglong arat atum ta theklong hurlo ke dei. Lasi. Oh, to video end pon bom lasi, lalo video lo. Tum kadokave ta theklong hurlo. Bonsitame pini vangplo ta dei mang patheklong lang lasi. Alanglitum hemlo kadokave ta lasi paklang, nangpaklang thaile lasi nanglong ne jo alangtum hem son son ma. Sen tovar le long ta ko nang pon tha. Son photo enji ma. Photo enji. Hong le chothai nangpo. Oh, ta. Oh, dei, ta shake hand, jo, shake hand chipilo. Lapen like, share, subscribe ma dei, oh, lapen la, la, subscribe no lake, ahokpet lo lake, ahokpet lo, to, to, to. So pon mo release lo pada dei, aling nang san pon. Nelitum kedampo alang aphan chipadi tekanglo alang penang alam lam jumesen jumesen alangli nangthan tekang lapen nangthan pachini pon lapen ili ove kimi atum kopisi klem pon nang puta alang penang an alam nangthan pachini dun. Lasi, dei, ne anta lo, ansusi ne kedo dam mate ne kedam adim along anke nanglitum sitame nangthek pon thulongpo lasi, lapu-an avelo. Non nelitum abangke kedampo. Non lo abangke, an lo time yo, abangke. Ahem lo. Arleng do yo nelitum ke abang, lahenlo theklo lapu abangke. Tovar le aku, alangli hem ke. Majok le abang sitame la, dak hano tovar le aku, la police station adu. Theklong thaipo. Hano dei, ahem lo. Bye. Ot, ot, camera. Non abangke nelitum abangke hem chedampo lasi. Jini Vlogs hem pen nangchonlo yo hong chetan non alangli Diphu dei pusi pu. Yo jo. Jo, lata, lata. Si dolang non nama ke jo lalo. Oh, lalo dei. Si lapu-an avelo pini abang ke. Kardom, bye bye. Jo. Ko alangli lalo, non si nangkali la. Kardom. Kardom. Kardom TV tha ko nangli ta. Jo, lasi lahelo nelitum chelang rap rap akorte atum lo. Lasi nelitum abang ke non abang ke hem pangno bo pulo, lasi mo a video le langpon thunon dak lapen jongsi laso video lang mesen pulote like pinon lapen subscribe pinon lapen comment nangpinon, jongsi henodak adim lo muten nangthan pachini ponbom nanglitum ahin pen, chalo dei. Kardom, bye bye.